Monte, Monte. Cò an cù nach eil cho faoin? Monte an cù dhearg. Tha sùilean fann aig Monte cho. Monte, Monte. Na reòiteas plùb tha e san lann. Ò, is dìleas sisbean agus mìlsean, robach salach, math air gàrdachd, slàbh teòclaid, dìleas norrach. Monte an cù. Bha Monty a' cuideachadh. Bha litir chudromach aige le Maighstir Spròid airson bogsa nan litrichean. Bha Sìm is Susie ga chuideachadh cuideachd. Chaidh iad a-steach do bhùth nam pàipearan a cheannach am pàipear. Bu toil le Monty cuideachadh. Gheibheadh e duais, 's dòcha. Briosgaid sheòclaid. Bha Maighstir Spròid toilichte nuair a thill iad. Bha fios aice dè bha a dhìth air. Sin thu, a Mhonty, cò an cuilean cliobhar? Chan eil dad ann coltach ri briosgaid sheòclaid. Cha tug Maighstir Spròid an aire, 's Monty ag iarraidh briosgaid eile. Bha i ag innse do Shìm, "Tillidh tu feasgar an-diugh no bidh càin ri phàigheadh, a Shìm." Bha cothrom eile aig Monty a bhith cuideachail. Thilleadh esan an leabhar. 'S dòcha gum faigheadh e briosgaid eile. Pìos cèic. No isbean fiù 's. Leum Monty air a' chathair. Rug e air an leabhar agus rang e air an leabharlann. Bha latha snog blàth ann, ach cha robh mòran dhaoine mun cuairt. Dìreach daoine a' glanadh uinneagan. Dhèanainn fhèin sin. Cha dèan coin dad air feudarachd. Choimhead Monty airson an leabhair. Bha e air tuiteam dhan a' bhucaid aig fear nan uinneagan. Och, och, bha e gu tur air a mhilleadh. Och, och, Ann. Chuimhnich Monty mar a chrath e an t-uisge dheth nuair a bha e fliuch. Thiormaicheadh e an leabhar air an aon dòigh. Bha an leabhar na bu tiorma, ach cha robh Monty, bha e drùidhte fliuch. Ràinig Monty an leabharlann, ach bha e fhathast bog fliuch. 'S dòcha gun toir i briosgaid sheòclaid dhomh. Cha robh Monty a' tuigsinn carson nach robh am boireannach toilichte an leabhar fhaighinn air ais. Thòisich i air sgrìobhadh. Ah, litir taing, chanainn. Air ais an taigh nan Sprods, bha an gnothach air a dhol na bhùrach. Bha iad uile a' siubhal an leabhair 's ga oisean. Ò! Bha iongnadh air Maighstir Sprod. Bha iongnadh ceart oirre nuair a chunnaic i an litir. 'S ann bhon leabharlann a tha e, mo leabhar a bha sinn a' siubhal fad an fheasgair. Tha Monty air a mhilleadh 's feumar 5 notaichean a phàigheadh gun dàil. Monty! Thuig Monty nach fhaigheadh e briosgaid eile a-nis idir an dèidh a shaothair. Puh, b' e siud an obair gun taing. Ò, is dìleas sisbean agus mìlsean, robach salach, math air gàrdachd, slàbh teòclaid, dìleas norrach. Monty!